Ja, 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 ja. Ja, năng ƀuh. Anŭn, čư̆, wơ̆n blah. Čư̆ đưm. Anŭn, mơ̆ djai, rơtô, mơ̆. Mơ̆ wơ̆n mah kin. Anai glai dih. Anai čư̆ wơ̆n blah, blah hra, blah čư̆ đưm. Hă. Ñu hă djai, ñu anai yua kơ ñu blah ngă anai yua kơ djai tơm ruai. Ñu dal pơtao djai ƀu dưn, ñu blah. Anăm ôh blah ñu, ñu djai dih anai rĕč, čar arăng djai bis. Anai. Hăm lĕ, glai ñu anai lĕ. Glai ñu anŭn, glai čư̆ wơ̆t blah anai. Anai ngă ngăn weh. Anai, tui tang anai nô. Anai kyâo dŏ, kyâo ơi yă čư̆ đưm dŏ, dŏ kyâo plơi. Kyâo plơi hra, plơi pêr, plơi o, plơi o bung, plơi ngol, hơnă anai nă, yang kyâo anai nă. Plơi glai, plơi ku. Tơ̆ng, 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 tơ̆ng. Tơ̆ng, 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 tơ̆ng. Ƀu ƀă hă glăn ƀă. Glăn ƀă. Anai kyâo čim lŏm. Yeh, pla čơ điôm, pla kyâo čim lŏm hăm anai, ñu hă lĕ hŏn. Ñu ñen lĕ lah, pô ñen lĕ lah. Pă mơ̆. Tơdơi anai mơ̆ hă? Kơ anai kông quay anai. Kyâo adih lah luah mơ̆n. Kyâo pah lah. Kơ jah rai kăp dưi rai anai lah. Hŏ đơ. Anai hŏ đom mơ̆ anai nă. Đom mơ̆ anai nă. Đom mơ̆. Lŏn pơtao, lŏn suč suč. Lŏn pơtao hŏ. Ih, tơdơ̆ng mơ̆ ih kăt glan hă bĕ. Ƀuh ñu dă pơtao hă. Ên hă. Ƀuh dih ƀuh anai. Ñu dă pơtao yang ruh lĕ weh. Pô ƀah anai ta pioh xe nglen ƀu dơ̆n glông. Pô glông anai. Glông anai ñu đuaĭ hyu čơđưm. Lah ngă. Dŏ đŭng năp tư anai. Ti glông, phong cảnh ăk anai, kyâo čim lŏm. Ô, kyâo tha đưm ta anai, ƀen. Ƀuh glai kyâo ơi yă čơđưm anai. Tơi anai, tơi. Tơi. Tơi anai, dưi. Dưi rơkăp ƀă ƀu, glăn pơtao anai nă. Kyâo ƀă. Kyâo pah anai. Kyâo yang čeh jao ƀă pah anai nă ƀen. Kyâo čeh jao ƀă pah anai nă. Kơ anai, pơmĭn wă. Mơta. Anai nă. Ƀun 3 phút, ƀun phút tơ̆n tăk lĕ hŏ. 3 phút nè. Hmâo ta anai nè. Đây, anŭn ŏng djă đăm leh. Djă đeh. Anai nè. Ƀuh mĭ nè. Mah ta ƀuh leh, mah. Lŏm ƀah hlâo kŏ ñu hă. Kŏ sa hĭ hăng gơ̆p anŭn. Kăn ngă điă, gal kơ ñu. Kă lŏm kă ñu brăč. Tal. Anŭn mơ̆n đa yơh kơ kă. Tŭm anai hă. Mă kyâo, tŭm anai, mă kyâo ta hruan. Wă. Anai thâo wă. Wă, klŏk pơkai kih. Wă, wă. Wă, tui. Wă, wă, bơ̆k anai hŏ, djă anai nao hĭ čô wă. Anai nă, čao. Tui kơ kă lăp dih, kă lăp dih. Kâo anai anai, pơnăp anai. Pơnăp. Tui pơnăp anai. Wă, dih pơdih anai. Čim čam dih. 3 phút ya. Tui anai, tui čim čam anai. Dah, dah. Kâo. Ruk khue. Ai, anai kơ kă lăp anŭn yơh kơ anai. Tui čim năp yơh thâo lĕ. Wă, tui čim năp yơh yơh. Leh. Ƀiă tơ̆ng, ƀiă tơ̆ng, ƀiă tơ̆ng. Wă, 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 mŭt hă ƀă. Mă deh. Pô kă ƀu čư̆ dih, đơr anai mơ̆ djai anai. Anai kă lĕ klai ƀơi anai, kă ƀơi anai, kai, yang găp dih. 4 anai. 40, 4 phút ya. 4 phút. Udah, udah. 6 tĭt dah. Lĕ ñu ƀơ̆ng ƀiă gơ̆n klai, gơ̆n ñu hă ôr, kâo tâo ƀơ̆ng lĕ mă hing. Mơ̆ đĭ ŏng nong weh, mơ̆ anai. Đĭ ŏng deh ŏng nong. Gơ̆n ñu klai ƀiă ôr mĭ ñu. Mŭt tŭ anai čô. Anai Facebook anai nè. Anai, dưi rơkăp anai. Kiên mau tê ang lai kiên. Nă, bơ̆n yă tê, nă, ta đĭ nă tê. Kiăp ah yă. Anai nă mơ̆ kơ anai nă ñu dŏ. Blăk ñu dŏ. Năng tê dŏ. Anai dih kơnơ̆ng. Glai pô plơi dih. Plơi tơ glai dih. Tah dih. Čang kruh gơ̆t anai anŭn. Năng čư̆ anai năp hiam. Phong cảnh rừng núi. Čơ mơ̆n. Klâo boh Honda. Sa boh nong rê. Kơdơ̆ng. Anai mĭ yă jăm glan kơđung sahler. Glan kơđung sahler anai. Glai klon. Sĭn. Anai. Glai mơ̆ng rơmô. Tơ rơmô ƀơi djai ƀô̆. Čư̆ ƀơi blah dih. Dŏn čor dih. Ba glai ƀô̆ plơi tai glai dih. Anai hiam ƀă, anai. Pơđĭ gŭt găn anai anŭn. Čư̆ sahler. Kŏ anŭn. Kŏ sahler. Čư̆ pơjĕp pô sahler anai ơ bơ̆n. Boh pal đŏp. Čŏng than anai. Than anai đŏp min kơ čơ glai bơyul rơh glan. Ya, em xin, em xin kơ. Bơ̆n kông nong dơ̆ng, ya hlâo dơ̆ng. Bơ̆n čơ Honda dơ̆ng čơ. Pơjĕp dơ̆ng. Ăn xin, čô xin, xin kơ. Hŏ ta, lu hŏ ta, glăm mă, ƀing ta lĕ ƀĕ ƀĕ. Glăm anai. Anai min glăm. Wah, anai min, lu dŏ, dŏ thak, dŏ thak dŏ. Nao anai. Tăm một, dê một, vùng Phú Thiện nhá mọi người. Vùng Phú Thiện, giờ hiện tại xe này ở làng Tây Glai Ia Kô rồi. Thuộc về Martin. Ai thấy xe này nhớ thông báo nha, chị, xe mất xe. Xe đây là sắp rớt biển số rồi. Biển tỉnh nào đây? V1 này. Sao không nhớ về ta? Cứ tên là Gia Lai hết đi. Đây này, cảnh đẹp quá. Ông pioh anai tơ̆ng anai, tơ̆ng hiam tơ̆ng anai. Khiên khiên cho ba anai. Hiam đây pơjĕp anai. Ơi, sao lại không ăn, không quay dần lại anai. Ngọt lắm.